a toda velocidad. ¿Qué tal? ¿Cómo les va? Tengan todos ustedes muy buenas noches. Como venimos diciendo últimamente, los saludamos con las buenas noches, pero estamos de día. Y hoy estamos aquí, en el Cartódromo Malvinas Argentinas, por varios motivos. Quisimos hacer un programa bastante relacionado con el karting, a partir del karting, podríamos decir. Y eso fue lo que hicimos en este programa. Pero también aprovechamos que justamente comenzaba en el día de hoy, sábado, es que estamos hablando, justamente estamos diciendo y contando que estamos a día sábado y que hoy se dio por inicio la escuela de karting, un nuevo ciclo de la escuela de karting que lo tiene a Ivo Samartano al frente como profesor justamente con los chicos, con mi colaboración por el conocimiento ya de tantos años en esto, pero realmente con una buena posibilidad. Y comenzó de la mejor manera, no por ahí con la cantidad de chicos nos hubiese gustado, por ahí nos hubiese gustado un poco más, esperemos que se sumen, que el próximo fin de semana tengamos más chicos justamente en esta escuelita, cosa que nos vendría realmente muy bien. Pero bueno, de esta manera, y hablando de la escuela, pero también llevándolo al otro terreno, arrancó en el karting. Fue campeón en la categoría junior, fue campeón en la categoría seniors, pero ahora está corriendo en la 1300. Bueno, de ahí, del karting a la pista. A ver, ¿qué nos dice Ivo Samartano? Ivo Samartano, ¿cómo estamos? Bien, Alberto, ¿todo bien y vos? Bien, inicia una nueva escuela de karting y estás a cargo de la misma. Sí, la verdad que bueno, un nuevo proyecto, un nuevo desafío y bastante lindo. Bueno, y con una cantidad de pibes razonable, aunque está faltando todavía que aparezcan más. Sí, pero bueno, eso pasó siempre. Cuando hice la escuelita yo igual, éramos 5 o 6, bueno, de a poco calculo que se van a ir sumando y si no, bueno, hay que tratar de que los 5 o 6 se sumen en el que viene a la STIL. Bueno, primera vez que estás a cargo de la escuela. Sí. ¿Qué notaste de los chicos que hubo hoy? Y la verdad que hay algunos que van muy rápido, a comparación de que cuando arranqué yo, la verdad que va muy rápido. Hay 3, 4 que la verdad que no le tienen miedo y bueno, eso por un lado está bueno. Como que sí, como que vino una tandita de chicos que parece ser que la tienen un poquito clara. Parece que hubieran venido acelerados de antes ya y la primera vez que se suben. Bueno, pero mejor así porque se puede hacer más rápido todo lo que es la escuela. Y por ahí ahora que te toca estar en la escuela, ¿no? Que estamos acá en el Cartódromo y demás. Sos campeón de la categoría senior, estás corriendo hoy en la 1300. Por ahí te pusiste a pensar de aquel día que viniste a la escuela por primera vez que ibas a hacer todo este tránsito. No. La verdad que nunca me imaginé que iba a poder hacer todo lo que hice, ¿no? Bueno, la escuelita, como para empezar, la hice 2 veces ya. Repetí la escuelita y la tuve que hacer vuelta el otro año. Pero bueno, uno siempre apuesta al futuro, ¿no? Y a poder hacer algo mejor. Pero no, nunca me imaginé que iba a terminar corriendo con el 128 de mi abuelo y que bueno, iba a tener 2 campeonatos en la senior y 2 campeonatos en la junior. Porque uno se pone a pensarlo desde aquel lugar, ¿no? De aquel lugar que viniste. ¿Con cuántos años? Con 7 u 8, 7 años vine. La primera vez con 7 y bueno, el otro año ya con 8. Y ya corriendo en la pista, ya campeonatos en el karting. ¿Y qué sigue para Ivo Samartano? La verdad que no sé. Calculo que seguiremos corriendo en el 128 hasta que me canse y bueno, correr en karting, correr en el 128, pero bueno, mucho más no tenemos, la verdad que está muy difícil todo y correr en otra categoría la verdad que es muy caro, ya correr en los FIA se nos está haciendo bastante complicado, pero bueno, es lo que nos gusta y hay que hacerlo. Bueno, pero una mirada desde acá a todo lo que ya venís haciendo, por ahí era algo que lo podías haber soñado, pero no sé. Sí, la verdad que bueno, venir desde que mi abuelo y mi papá corrían, siempre los acompañé en el autódromo y la verdad que bueno, subirse al mismo auto con el que corrían ellos, con el que corrían los dos juntos, la verdad que está muy bueno y no
no pensaba que podía llegar a lograr eso, ¿no? Bueno, bienvenido por eso y bienvenido de que sigan las cosas. Y bienvenido a la escuela de karting también, sin duda. Bueno, muchas gracias. La verdad que bueno, voy a dar lo mejor para enseñarlo a los chicos y bueno, poder volcarle a ellos todo lo que yo aprendí durante todos estos años que la verdad que me sirvió bastante. Gracias, Ivo. Bueno, gracias a vos, Alberto, por ser el que le dio manija a los del club para que yo sea el profesor de la escuela y bueno, vamos a dar lo mejor. Hecha la invitación, el próximo fin de semana continúa la escuela de karting, sábado a partir de la hora 14, directamente en el Kartódromo Malvinas Argentinas, chicos de 6 a 10 años, y si no también en la semana, bueno, las consultas en la Secretaría del Automóvil Club Río Gallegos, que está ubicada aquí en el Autódromo José Muñiz, en el horario de 15 a 19. De esta manera nos vamos a la primera pausa de esta Toda Velocidad. Rectivial, rectificaciones, ajuste y armado de motores diésel y nafteros, soldaduras, balanceo de cigüeñal y cardans, cabina ecológica para lavado de motores. La verificación de tu auto ahora es más fácil con Rectivial. Escuela Integral de Fútbol Niños del Sur. Semillero del Club Atlético Talleres de Córdoba. Para niños de categorías desde el 2007 al 2013. EG Inmobiliaria, venta de terrenos y propiedades, administración, alquileres. Realice su inversión inmobiliaria con la mayor seguridad de la mano de EG Inmobiliaria. Seriedad y responsabilidad a su confianza. Restaurante Buffalo Grill House, con una amplia carta a su disposición, en un ambiente agradable, cordial y casi reservado. Muy buena vinoteca y bebidas espirituosas para hacer de su almuerzo o cena inolvidable. Los jueves, la mejor comida mexicana. Si aún no la probó, esta es su oportunidad. Ferretería Nueva Santa Cruz. Es tiempo de renovar tu casa y nosotros te ayudamos. Tenemos baldosones, aberturas de aluminio, revestimientos rústicos Patagonia y todo en materiales de construcción. AL Carteles de Adrián Luján, fábrica integral de carteles luminosos, realización de marquesinas para que tu comercio se destaque. AL Carteles de Adrián Luján. Su seguridad en Río Gallegos y El Calafate, déjela en manos de los que saben. Romero Sistemas, seguridad privada y monitoreo. Su vivienda y su comercio estarán protegidos. Viva seguro. Romero Sistemas, está donde usted lo necesita. En Automotores Patagonia contamos con más de 50 años de experiencia en la venta de repuestos para automotores nacionales, importados y de competición. También hacemos envíos al interior. Si se queda tu auto, no te preocupes más. Llamás al servicio de grúas El Patagónico, al instante, las 24 horas. También te traemos tu vehículo desde Buenos Aires. Para tu tranquilidad, Grúas El Patagónico. Colred, venta de repuestos de automotores multimarca. Lo más completo en partes de motor, suspensión y dirección. Trabajamos con todas las tarjetas. Colred.
Quisimos arrancar de esta manera este segundo bloque de La Toda Velocidad, viendo justamente un video muy lindo del auto de Tiago Martínez en el turismo pista. Hablamos de Toyota Etios, con el que comenzó a correr a partir de la competencia llevado a cabo en Olavarría. Quisimos aprovecharlo realmente porque era un video muy lindo, se mostraba el auto como es y demás, y también era a modo de presentación de que íbamos a estar charlando con Tiago Martínez, otro de los pilotos, otro de los tantos pilotos que pasó por el karting, que ya tiene un campeonato ganado en el turismo pista santacruceño, que está peleando el segundo campeonato justamente en esa categoría, que está bien ubicado dentro de los 10 en lo que hace el turismo pista clase 3, o sea, realmente con una presencia más que importante y más que interesante de Tiago Martínez en todo lo que tiene que ver con nuestro automovilismo y con el automovilismo nacional. Así que de esta manera hablamos, como le dicen en Buenos Aires, con el Benjamín de la categoría, Tiago Martínez. Bueno, seguimos en este programa con esto de hablar con pilotos que desde el karting fueron a parar a otros lugares, ¿eh? ¿Cómo te va, Tiago? ¿Cómo andás? Bueno, buenas tardes a todos. Bien, por suerte todo bien. Bueno, gracias por venir, agradecemos la amabilidad. Y desde aquel comienzo del karting hasta ahora, ¿te lo imaginabas? ¿Lo veías? ¿Te creías que podía pasar? No, sinceramente no. Menos estar corriendo afuera y poder hacer podios y andar en carreras bien, eso no me lo esperaba. Bueno, y encima debutaste con un auto que de entrada cayó bien, parece. Sí, ya cuando probamos el miércoles en Buenos Aires anduvo bien, muy bien, dieron los resultados y todo, y bueno, cuando fuimos a Olavarría en la primera tanda anduvo bien, después tocamos algo y se vino para atrás, pero después lo volvimos a recuperar. Bueno, corriste en el karting. Ya sos campeón del turismo pista santacruceño, estás liderando el campeonato nuevamente, grandes chances de pelearlo hasta la última, estás corriendo a nivel nacional y estás metido entre los 10. ¿Qué más querés? No, nada, por ahora nuestro objetivo es tratar de salir campeón nuevamente acá en Gallegos, porque ya para el próximo año posiblemente no corramos más acá y seguiremos corriendo afuera nomás, porque si no se hace muy caro correr en las dos categorías. Y bueno, nada más que por eso. Bueno, pero esto de decir no corremos más en Gallego, nos vamos a correr a nivel nacional, ¿dentro que del turismo pista nada más? Sí, seguramente dentro del turismo pista nada más. Y si surge alguna posibilidad, capaz de correr una sola fecha del turismo nacional, pero ya como para prueba. Y para probar el bocadito, a ver qué se siente y después ver qué se hace. Sí, entonces, todo sería por eso. Bueno, pero está la idea firme. ¿Y eso sería para qué? ¿Para el año que viene? No, para el año que viene seguimos en el turismo pista, hacemos una sola prueba y después ya para el otro año seguramente. 2020 sería. Sí, exacto. Bueno, ¿y qué te dejó el karting de tanto tiempo que estuviste y demás? Donde por supuesto que te conoce y te ve, no te ayudaba el físico con el tema del karting, pero ¿qué te dejó el karting y que lo utilizas ahora? La verdad que el karting te sirve todo para el auto, todo. Desde el manejo, todo. ¿Y lo aplicás? Sí, bastante. Bueno, ¿y cómo te ves terminando este año? ¿De qué manera? Primero, ganar el campeonato de TPS, mira que está complicado, ¿eh? No, y vamos a ver qué sale sobre la marcha. Por ahora estamos confiados porque sabemos que el auto está. Estas últimas dos carreras no tuvimos mucha suerte, pero bueno, las anteriores sí, por eso pudimos estar liderando el campeonato. Pero ahora, bueno, nos quedan 2 fechas por delante y esperemos tener suerte. Lo más llamativo es que estas 2 carreras que pasaron, sí, tuviste problemas y demás, pero también tuvo problemas Marquito, que era el que corría con vos, como que se ponían de acuerdo. Sí, fue raro porque la carrera pasada nos paramos los dos. Y bueno, en esta carrera, el sábado, a la mañana se nos rompió el motor a los dos. Bueno, fue todo junto. La verdad que pudimos aprovechar eso igual. O sea, no nos alejamos, pero tampoco nos separábamos mucho del campeonato. De todas maneras, dentro de lo malo, al que mejor le fue vos. Sí, lograste sumar igual. Sí, pudimos sumar un poco, pero bueno, se nos vinieron los de atrás, que eso fue lo otro. Pero bueno, una categoría que pinta, parece ser que va a ser más interesante esta carrera que viene. Sí, la verdad que estuvieron juntando muchos autos, a pesar de que se cayeron 3 o 4, sumaron muchos más. Y nada, ahora en estos días van a estar confirmando cuántos autos corremos.
Che, ¿hay alguna carrera del pista que te coincide con carreras de acá? No, ninguna. Ah, para nada. No, para nada. Con el turismo de pista no consigue ninguna acá. No, bien. No, porque incluso la última de acá, de ustedes tienen puntaje especial, ¿no? Puntaje medio. ¿En la TPC? Sí. No te sabría decir. A mí me parece que sí, por eso te lo preguntaba. No te sabría decir la verdad. Bueno, va a haber que mirar el reglamento. Adiós, señor Juanma Wilche. Va a haber que mirar el reglamento a ver qué es lo que dice y demás. ¿Te gustaría que tuviese puntaje especial o mejor no? Depende de cómo nos vaya esta carrera. Si vemos que nos va bien y nos podemos alejar, preferiría que no sea con puntaje, con más puntaje. Pero bueno. Exacto, mejor que sea común. Y todo depende de la carrera hasta que viene, que tenemos ahora. Si no vas bien en esta, ya no preferiría eso, pero bueno, igual ahí está. Así que nada, va a correr. ¿Próxima competencia de turismo pista, Rosario? Sí, en Rosario va a ser. No lo conoce casi nadie, o nadie. Creo que lo conocen varios, pero no el trazado nuevo que hicieron con él, que es como la chicana y eso. ¿Y vos ya lo estuviste mirando, algo de virtual, algo? Nos pasó una cámara, un amigo que está corriendo ahora en el TN, nos pasó una cámara con otros chicos que estamos en el turismo pista y estamos viendo eso por ahora, no tenemos más que eso. Solamente eso, no está dentro de ningún programa virtual. No, sí está, ahora lo sacan este fin de semana, pero bueno, nada, por ahora estamos viendo solamente cámaras que son de otra categoría. Bueno, pero está bien, pero ¿tiene alguna semejanza o no? Sí, un poquito te ayuda, no todo, pero bueno, te ayuda un poquito. Está bien. Bueno, Tiago, esperemos que sigas de la mejor manera esta campaña y demás. Y la pregunta, más adelante, muchos años, porque apenas ¿cuántos años vos? 17. Cumplidos en junio. Sí, exacto. Cuando tengas hijos, ¿lo traerías al karting? Sí, seguramente sí. Sí. Bueno, bien por eso. Tiago, gracias. No, muchísimas gracias a ustedes por tenernos en cuenta. Bueno, déjame agradecerle acá a la gente de Gallegos que me apoya siempre, a mi familia que, bueno, si no fuera por ellos no correría, a los sponsors y a todos. Bueno, lo escucharon. Confianza para repetir el campeonato dentro de lo que es Río Gallegos. Confianza para seguir haciendo buenas tareas en el turismo pista, ya apuntando a un 2019 con una continuidad entre el turismo pista clase 3 y recién para el 2020 por ahí alguna competencia dentro de lo que puede ser el turismo nacional. Pero bueno, instancias de cómo van preparando y cómo se van acomodando en el trabajo que está llevando a cabo con su padre, con miras a trascender, sobre todo a nivel nacional. De esta manera nos vamos a una nueva pausa en A Toda Velocidad. Para disfrutar de un verdadero asado argentino en Río Gallegos, le recomendamos El Tablón, parrilla argentina, asado, parrilladas, cordero al asador, carnes a las brasas y, como de verdad nos gusta, abundante y popular. Y también lo puede disfrutar en su casa con nuestro delivery. Carnicería y fiambrería Sur Aike, con la más rica y fresca carne de Trevelin. Achuras y chorizos caseros para todos los gustos. Fiambrería, almacén y vinoteca muy completa. Bebidas y helados. Sur Aike. Arriba y abajo del auto estoy protegido por Río Uruguay Seguros. Y en Río Gallegos, Fernando Posada es mi productor asesor. Gráfica Pitaluga, con los mejores diseños gráficos, imprenta, encuadernación, fotocopias, revistas, grabados y corte láser. Gráfica Pitaluga, profesionales en serio. El helado de la ciudad es Helados Tito. Materias primas de primera calidad para ponerle el gusto tradicional al helado que vos querés. Los probás una vez y nunca más vas a querer otro. Helados Tito. Moni, aberturas y amoblamientos. Hacemos posible la casa de tus sueños. Anímate a renovar todo para sorprender a tu familia y amigos. Te asesoramos para lograr el confort y elegancia de tu hogar. Ariel Mayorga Fotografías. Espectáculos deportivos con ampliaciones editadas, trabajos para equipos de competición. Cubrimos eventos sociales para que te vuelvas a emocionar las veces que quieras. Ariel Mayorga Fotografías.
Plan Chevrolet presenta Llamada Nacional. Este mes aprovecha la gran oportunidad de tener tu primer 0 kilómetro en la cuota 3 o 6. Chevrolet Onix Joy o Prisma Joy con entrega asegurada. Tu primer 0 kilómetro más cerca que nunca. Suscríbete en planchevrolet.com.ar y no te pierdas esta Llamada Nacional. Seguimos convocando pilotos que estuvieron en el karting, que empezaron por el karting, que están en la pista. En este caso, vamos a hablar con un piloto que está haciendo realmente una muy buena temporada. O sea, está bien ubicado en el campeonato de la monomarca 1300, está puntero en el campeonato de la categoría Stock, y ya de esto ya saben de quién estoy hablando, me refiero a Ricardo Ricky Garay. Un Ricky Garay que también pasó por el karting, que comenzó con la escuela, que corrió en la categoría Steel, y que la gran pregunta es, ¿se imaginaban desde aquel momento a este momento actual que cada uno de ellos está viviendo? Fue una pregunta prácticamente coincidente que se les hicimos a todos. Ver desde aquel sueño que tenían cuando comenzaban a hacer sus primeras armas aquí justamente, en este cartódromo, a lo que hoy está sucediendo con su vida y lo que está sucediendo con su vida deportiva fundamentalmente, ¿no? Así que realmente lindas cosas para prestar atención de la que nos decía, por ejemplo, Ricky Garay. Ricky Garay, ¿cómo anda? Bien, Alberto, por ahora acá andamos. Bueno, en principio agradecerte que tuviste la amabilidad de acercarte hasta el cartódromo, porque se nos ocurrió para este programa por ahí hablar con pilotos que pasaron por el karting y que hoy están corriendo en la pista en distintos lugares. Yo te preguntaba hace un rato, empezaste muy chico en el karting. Sí, la verdad que sí, empezamos de los 6 años, le hicimos la escuelita, después estuvimos en la categoría Steel, después nos fuimos a la otra más grande y bueno, de los 7 hasta los 13, 14 años estuvimos en karting. Bueno, siempre relacionado vos también con el automovilismo por tu papá y demás, pero por ahí, visto de aquel momento que viniste por primera vez al karting y demás, ¿qué imaginabas para vos? ¿Imaginabas que ibas a tener continuidad con el automovilismo, que ibas a estar corriendo en categorías locales, por ahí soñaste algo más grande? No, la verdad que no, arrancamos en el karting y de ahí paso a paso se fue dando de a poquito y bueno, lograr hoy estar en pista, que igual es pensar y saber que el karting es una buena iniciativa, empezar de ahí, de abajo, y para aprender mucho y bueno, seguir avanzando, ¿no? Venís haciendo 2 campeonatos interesantes, porque recordemos, estás corriendo en la 1300 y estás corriendo también en el Stock, donde venís puntero en el campeonato. Sí, la verdad que sí, bastante conforme, bastante lindo. Son autos con un poco más de potencia, por ahí cuesta un poco más llevarlo por el tema de la cubierta y eso que se pone complicado a veces, pero bueno, a mí me gustó siempre los FIA de entrada nomás, empezar con eso, empezamos muy abajo, después nos fuimos acomodando un poco mejor, fuimos creciendo y bueno, estar hoy también adelante en el campeonato de los FIA es algo importante, ¿no? Cuando todos son una categoría muy pareja y competitiva. No, sin lugar a duda, ganar un campeonato de los 1300 debe ser lo más difícil que hay hoy. Sí, la verdad que sí, todavía no se han repetido campeones ni nada, así que es muy difícil. La verdad, año a año se van, está cada vez más competitivo y es difícil llegar a la punta, ¿no? No, sin lugar a duda, vos bien lo decías, no hay quien haya repetido y los que llegaron les costó un buen tiempo hacerlo. No es para nada fácil. Del karting a la pista, del karting al 1300, del karting al Stock, ¿qué cosa te sirvió? Y la verdad que no sé, son cosas diferentes, ¿no? Del karting a la pista, pero bueno, a mí me gusta la sensación del karting, que el auto derive, que sea duro, que tenga mucho, digamos, trabajar mucho en chasis no tanto a base de motor, pero en chasis eso es lo que te hace, yo creo que una diferencia importante a comparación del karting, ¿no? Que el karting tenés que estar en estado, son muchas cosas juntas, ¿no? ¿Qué tiene hoy el Ford que anda tan bien y que está tan bien plantado? Y a base del chasis, el motor acompaña bastante, pero bueno, tenemos un chasis que es muy bueno.
trabajamos muy fino y logramos, ¿no?, ponerlo a mi gusto. Enseguida nomás de la primera carrera que lo largamos a pista, anduvo bien, después retocamos un par de cositas más y bueno, fue mejorando y hasta el día de hoy, ¿no?, sigue mejorando. Cada vez que lo tiramos a pista le encontramos algún detallecito, un detalle menor, ¿no?, porque está andando bastante bien, pero bueno, lograr eso, más que nada trabajar mucho en el chasis, ¿no? ¿Se llega a ganar el campeonato? Y no se sabe, la verdad que quedan 2 fechas difíciles, digamos, porque está muy apretado. Sí, apretado está, pero bueno, ya venía apretado también. No, sí, fecha a fecha venimos sumando parejo. Los 3 primeros del campeonato vienen sumando todas las carreras, así que se pone bastante complicado. Nosotros vamos a intentar terminar las fechas que quedan y, bueno, si en lo posible, terminar lo más adelante que se pueda, ¿no? Parecería que las próximas fechas para el stock se sumarían algunos autos. Sí, ojalá, porque hay muy poco parque, así que ojalá que se sumen varios autitos que están parados, algunos están listos, algunos no, pero estaría lindo, más interesante y poder hacer otro tipo de trazado, ¿no?, como el del TC y todas esas cosas que no se están haciendo porque falta parque. Y uno mirándolo, vos decís, bueno, el auto cayó bien, faltan 2 fechas, está apretado y demás, pero justamente pensando en el campeonato, ¿qué querés, que aparezcan más autos o preferís que no aparezcan? Ya siendo egoísta, ¿no?, pensando exclusivamente en el campeonato, ¿qué preferís? No, estaría más lindo que se sumen más autos, que haya más autos en la pelea y bueno, que se haga más entretenido. Capaz que un par de más de autos se va a hacer más emocionante la carrera, porque a veces no se puede merecer a nadie, pero se juntan unos 3-4 autitos en punta y después los otros que van más atrás se les complica un poco llegar, entonces estaría bueno que salga más autitos y que sea más pareja, ¿no? Pareja está a la hora de clasificar, esta pareja. Después, no sé qué es lo que le pasa a la categoría, pero después en pista es donde se empieza a desparramar por toda la pista. No, me pasa que en clasificación y eso se sale uno a hacer una vuelta rápida. Después en carrera te tranquilizas un poco para cuidar el auto y no cometer errores, ¿no? Bueno, y en la 1300 quedan todavía puntos importantes, porque recordemos que la última carrera tiene puntaje especial. Sí, ojalá podemos sumar todo lo que más se pueda, ¿no? Quedan puntaje y medio, entonces tenemos bastante para seguir sumando y tratar de seguir redondeando como venimos haciendo. Si no me equivoco, deben quedar casi 90 puntos. Casi, sí, más o menos alrededor de 90 puntos. Es una buena cantidad. Sí, por eso hay que tratar de salir a sumar con la cabeza de frío nomás y no andar cometiendo errores ni tratar de no rozarse con nadie, porque viste en la categoría mucho roce y eso, así que tratar de hacer las cosas prolijas. Bueno, y balance hasta acá, ya cumplía la fecha de octubre, esperando nada más que noviembre y diciembre, me parece que tuviste un año fantástico. No, la verdad que sí, un año que no lo pensábamos tan así, porque en realidad el año pasado ya terminamos bastante bien con el FIA y decidimos encarar otro año más, viste, a pleno, a ver qué nos salía, y bueno, la verdad que nos está saliendo bastante redondito, no, tampoco muy pensado, porque no teníamos pensado estar en los 2 campeonatos, estar ahí adelante, ¿no? Bueno, esperemos que siga de la mejor manera y que se siga dando esta buena racha que estás teniendo, Sí, esperemos que siga así, bueno. Esta es una oportunidad para dejarme agradecer a todos los que me dan la mano, porque es muchísima, especialmente a mi viejo, ¿no? Gracias, Ricky. Dale, gracias, Alberto. Nueva pausa, la que se viene a toda velocidad después de haber escuchado justamente a Ricky Garay, el piloto que, insisto, puntero en el campeonato de la categoría Stock, 1,5 puntos de diferencia, nada, pero puntero al fin y en una muy buena tarea en lo que hace al año dentro de la 1300, que todavía tiene muchos puntos por delante en juego, no hay nada dicho, sin lugar a dudas, así que a esperar qué pueda pasar con eso. Nos vamos a la pausa y cuando volvemos seguimos teniendo protagonistas del karting a la pista. Surrep, la más amplia gama de repuestos de motor, transmisión, suspensión, inyección y carburación. En rodamientos, el que busques. En marcas SKF, Timken y SNR. Líneas completas en amortiguación y embragues, además con los mejores precios. Surrep Repuestos.
Si se queda tu auto, no te preocupes más. Llamás al servicio de grúas El Patagónico, al instante, las 24 horas. También te traemos tu vehículo desde Buenos Aires. Para tu tranquilidad, Grúas El Patagónico. En Automotores Patagonia contamos con más de 50 años de experiencia en la venta de repuestos para automotores nacionales, importados y de competición. También hacemos envíos al interior. Su seguridad en Río Gallegos y El Calafate, déjela en manos de los que saben. Romero Sistemas, seguridad privada y monitoreo. Su vivienda y su comercio estarán protegidos. Viva seguro. Romero Sistemas, está donde usted lo necesita. AL Carteles de Adrián Luján, fábrica integral de carteles luminosos, realización de marquesinas para que tu comercio se destaque. AL Carteles de Adrián Luján. Ferretería Nueva Santa Cruz. Es tiempo de renovar tu casa y nosotros te ayudamos. Tenemos baldosones, aberturas de aluminio, revestimientos rústicos Patagonia y todo en materiales de construcción. Restaurante Buffalo Grill House, con una amplia carta a su disposición, en un ambiente agradable, cordial y casi reservado. Muy buena vinoteca y bebidas espirituosas para hacer de su almuerzo o cena inolvidable. Los jueves, la mejor comida mexicana. Si aún no la probó, esta es su oportunidad. Eje Inmobiliaria, venta de terrenos y propiedades, administración, alquileres. Realice su inversión inmobiliaria con la mayor seguridad de la mano de Eje Inmobiliaria. Seriedad y responsabilidad a su confianza. Escuela Integral de Fútbol Niños del Sur. Semillero del Club Atlético Talleres de Córdoba. Para niños de categorías desde el 2007 al 2013. Rectivial. Rectificaciones, ajuste y armado de motores diésel y nafteros. Soldaduras, balanceo de cigüeñal y cardans. Cabina ecológica para lavado de motores. La verificación de tu auto ahora es más fácil con Rectivial. Otro de los convocados, otro de los invitados. Piloto que está compitiendo en el karting en la categoría seniors, que es puntero del campeonato en estos momentos. Está compitiendo dentro del turismo pista santacruceño en una temporada que no es del todo regular. Empezó a competir dentro del turismo pista clase 3, lo hizo en San Luis, ya fue a la segunda en Olavarría, terminó dentro de los puntos, o sea que en realidad empezando a acostumbrarse en una categoría que desconoce, que la está empezando a conocer, pero que además también es lo que suele pasar con casi todos los pilotos que arrancan desde tan lejos, como en el caso de todos los pilotos que nos representan a nosotros, la falta de conocimiento de los circuitos, que es lo que más, digamos, le lleva tiempo y le lleva circunstancias de carrera, el no conocer los circuitos. Bueno, Cristóbal lo está empezando a hacer y con él estuvimos hablando. Cristóbal Riestra, otro de los que arrancó en el karting y está en la pista. Cristóbal Riestra, en principio gracias por acercarte hasta el kartódromo. ¿Cómo andás? Todo bien, acá andamos. Bueno, primero que nada, gracias a vos por siempre estar y nada, contento, qué sé yo. Está bueno, estaría para venir a probar igual, pero vamos a venir dentro de poco para probar. Bueno, pero de todas maneras la intención fue, en este programa de toda velocidad, convocar pilotos que tienen que ver con el karting, pero que ya han saltado, que ya están en otras categorías y demás. Y ni que hablar de lo tuyo, o sea, venís puntero en el campeonato de la categoría seniors, corriendo en karting. Estás corriendo en el turismo pista santacruceño y estás corriendo también en el turismo pista a nivel nacional. O sea, ¿te imaginabas desde el karting todo esto que te está pasando? No, qué sé yo, son sueños que se están cumpliendo. Yo, la verdad, el salto al turismo pista a nivel nacional fue lo más lindo hasta ahora, que nada, estoy agradecidísimo por eso. Una categoría que me gusta mucho. Yo antes la seguía muy poco porque no era tan conocida, me seguía más el turismo nacional,
Pero nada, desde ahora, cuando me dijeron, ahí empecé a seguir todas las carreras del turismo pista, me olvidé del turismo nacional. Y nada, para mí sí fue importante, que yo los pasos, para mí la escuela es el karting. No tengo otra cosa para decir de eso, porque es donde arrancan todo, todas cosas en milésimas de segundo. Lo que el auto más rápido es el karting. Sin lugar a dudas vos decís, me apasiona el turismo pista, lo estoy siguiendo y demás. Son semejantes si te pones a pensar, el turismo pista y el turismo nacional, por lo menos en lo que carrera respecta, con mucho roce, con mucha pelea en todos los puestos, tiene semejanzas. Sí, tiene semejanza, pero es diferente que yo. Además de los autos, que son totalmente diferentes, los pilotos ya van con otra cabeza, el turismo nacional que el turismo pista. O sea, el turismo pista, los pilotos que corren a nivel del turismo nacional, el turismo pista lo toman como entrenamiento. O sea, es una categoría difícil igual, pero bueno, el turismo nacional en lo que respecta es más roce, más chapa, más difícil de correr. En algún momento se había hablado de que, bueno, arrancabas en este turismo pista clase 3, pero también la intención era por ahí, si aparecía la clase 1 del turismo nacional, volcarte ahí. ¿Se sigue con esa idea? Medio la frenaste vos de decirle, che, no, esta me gusta, mirá que viene bien esta categoría. ¿Cómo está eso? No, nosotros los pasos a seguir son 1 año o 2, turismo pista, depende de lo que nos dé el presupuesto. Y nada, después se seguirá hablando, ya está. O sea, se habla entre equipos, que yo, todo eso, el salto al turismo nacional, pero no, eso yo lo freno como piloto, yo lo freno, porque quiero asentarme primero bien en la categoría del turismo pista, y después, bueno, si se da, me iré al turismo nacional, pero por ahora el turismo pista. Bueno, primera carrera de turismo pista por ahí con poca fortuna, segunda ya sumaste puntos, llegaste 14º, como que se ve de otra manera, ¿no? Sí, bueno, la primera en San Luis no la pudimos terminar por cosas secundarias, no fue nuestro, sino por un cruce, no pudimos esquivarlo, quedamos afuera. Y nada, en Olavarría no fue bien. Dentro de todo, en nuestro grupo estábamos terceros. Después nada, en la clasificación general quedamos 11. Cerraron todos los números en la general, sumando la quali 1 y la quali 2. Y nada, largamos 13. Así que nada, qué sé yo, tranquilo y vamos. ¿Querés contestar? No, vos seguís. Bueno, nada, qué sé yo, contento igual, el equipo estaba contento porque teníamos un auto que iba fuerte para adelante, no se cayó en ningún momento, terminamos girando en récord de vuelta las últimas 4, nos íbamos para adelante, nos frenamos mucho con Petracini, que nos molestó 5 o 6 vueltas donde nos tapaba todas las puertas. Después tuvimos un roce con Salvi, que nada, nos tocamos, se le cruzó el auto y nada, lo tuve que dejar entrar por una cuestión de que no querían que queden autos afuera. Entonces nada, ahí donde quise volver a la pista no pude volver y fuimos por el pasto, así que ahí perdimos 2 posiciones. Y nada, que yo contento, largamos 13, quedamos 14, para mí no estuvo mal. No, sin lugar a duda que no. No es el único cambio. Tenés cambios en el turismo pista santacruceño también, porque hay cambio de equipo. Sí, tuvimos un cambio de equipo, lo conversamos con Lalo. O sea, una decisión que se tomó por una cuestión de que ellos pelean el campeonato y nosotros igual. Y siempre pasa que si hay algún tipo de diferencia se va a llevar a decir eso, de que es por una cuestión de campeonato. Así que nada, lo explicamos bien, lo entendieron, nos cambiamos al equipo de Jorgito Godoy, nos atienden ellos el auto ahora, y nada, qué sé yo por ahora espero que nos vaya bien, y nada, seguir peleando el campeonato con Marquito y Tiadito, que nada, íbamos bien, pero ahora de otro equipo. Che, ¿y ya empezaron los trabajos dentro del equipo? Sí. Sí, el auto ya está todo desarmado, se desarmó completo. Y nada, ahora están en periodo de armado, están tratando de armar que quede lo más prolijo posible y nada, para venir a probar a ver qué tenemos. Igual la categoría sigue sin pruebas previas, digamos, vas a tener la prueba el viernes. Sí, sacaron las comunitarias del domingo solamente para los debutantes, así que nada, vamos a llegar el viernes con un auto totalmente diferente. Bueno,
hasta principio de año por ahí, yo hablaba con vos y vos decías, no, yo el karting lo voy a mantener, el karting me gusta, el karting lo voy a hacer, incluso habías hecho algunas carreras a nivel nacional y demás. ¿Eso ya queda de lado? Sí vas a seguir acá, pero a nivel nacional karting no. Se complica mucho, está muy caro el karting en Buenos Aires, es difícil mantener 4 categorías. O sea, corremos un karting acá, turismo pista santacruceño, turismo pista y además agregarle un karting a nivel nacional y se complica. Son diferentes los presupuestos que se manejan con el karting de acá, entonces ya va mucho más allá. Pero no, a mí me gustaría correr. Bueno, se suspendió la fecha de Comodoro, pero nada, si estaba la fecha de Comodoro el argentino la íbamos a correr. Pero bueno, no se suspendió y no vamos a hacer a nivel nacional este año. Este año, ¿quiere decir que por ahí el año que viene sí? Del año que viene se hablará, depende. Si seguimos con el karting de acá, seguiremos con el karting de acá, y si dejamos el karting de acá, capaz nos vamos al karting a nivel nacional. Bueno, o sea que de una u otra manera el karting te sigue tirando. Fue el que te trajo a este mundo, esta pista que te vio de alguna manera comenzar, y la cosa sigue llamando la atención. Y como te dije antes, el karting es la escuela. Es todo, qué sé yo, te activa los reflejos, todo, y para mí nunca hay que perder la conexión con el karting. Bienvenido por eso. Bueno, Cristóbal, te agradezco muchísimo la amabilidad de haberte acercado. La idea era justamente esta, ¿no? De charlar con pilotos de karting que están trascendiendo en otros lugares, y bueno, esperemos que siga de la mejor manera. Bueno, nada, gracias a vos, ya como te dije antes, por acercarte, siempre preguntar, estar al tanto. Y nada, déjame agradecerle a toda la gente que me apoya, a Lalo, mi hija, a los sponsors, a mi novia y nada, a toda la gente de Río Gallegos que nos hace el aguante. Continuidad también para Cristóbal Riestra dentro de lo que va a ser el turismo pista, es por lo menos lo que tiene previsto en el seno del equipo, justamente con Lalo Romero, quien más trabaja junto a Cristóbal, y ya ha charlado esto. Y también nuevo equipo en el turismo pista santacruceño, algo que lo habíamos mencionado, lo habíamos hablado en la radio, en el A Toda Velocidad Radio, de lunes a viernes, 19 a 21 por el 100.3 del dial, con Marcos Ortiz, justamente el equipo al que pertenecía Cristóbal Riestra. A partir de esta próxima competencia, Cristóbal Riestra estará atendido por el Godoy Motorsport, nuevo equipo para Cristóbal. También aprovechamos y hablamos un poquito de eso. De esta manera nos vamos a una nueva pausa, la última en A Toda Velocidad. Plan Chevrolet presenta Llamada Nacional. Este mes aprovecha la gran oportunidad de tener tu primer 0 kilómetro en la cuota 3 o 6. Chevrolet Onix Joy o Prisma Joy con entrega asegurada. Tu primer 0 kilómetro más cerca que nunca. Suscríbete en planchevrolet.com.ar y no te pierdas esta Llamada Nacional. Ariel Mayorga Fotografías. Espectáculos deportivos con ampliaciones editadas, trabajos para equipos de competición. Cubrimos eventos sociales para que te vuelvas a emocionar las veces que quieras. Ariel Mayorga Fotografías. Moni, aberturas y amoblamientos. Hacemos posible la casa de tus sueños. Anímate a renovar todo para sorprender a tu familia y amigos. Te asesoramos para lograr el confort y elegancia de tu hogar. El helado de la ciudad es Helados Tito. Materias primas de primera calidad para ponerle el gusto tradicional al helado que vos querés. Los probás una vez y nunca más vas a querer otro. Helados Tito. Gráfica Pitaluga, con los mejores diseños gráficos, imprenta, encuadernación, fotocopias, revistas, grabados y corte láser. Gráfica Pitaluga, profesionales en serio. Arriba y abajo del auto estoy protegido por Río Uruguay Seguros. Y en Río Gallegos, Fernando Posada es mi productor asesor. Carnicería y fiambrería Sur Aike, con la más rica y fresca carne de Trevelin. Achuras y chorizos caseros para todos los gustos. Fiambrería, almacén y vinoteca muy completa. Bebidas y helados. Sur Aike.
Para disfrutar de un verdadero asado argentino en Río Gallegos, le recomendamos El Tablón, parrilla argentina, asado, parrilladas, cordero al asador, carnes a las brasas y, como de verdad nos gusta, abundante y popular. Y también lo puede disfrutar en su casa con nuestro delivery. Otro de los pilotos que siempre estuvo involucrado con el karting, que lamentablemente, se podría decir, tuvo poca fortuna, ya que atravesó un momento difícil de la categoría junior, que era la categoría donde él tendría que haber corrido, y esto provocó un parate de varios años, a tal punto que se pensó en la pista, se pensó en otra alternativa, como la Fórmula Santacruceña, para dar inicio a la actividad. Eso fue a principios de este año, pero a principios de este año no tenía la edad permitida para correr. Iba a ser recién en la segunda parte del campeonato. Por lo tanto, sí, probaba, pero no podía correr. Buena idea, hicieron binomio, padre e hijo. Le fue bien a Cristian en la primera parte del año y le permite ahora a Agustín, hablando de Agustín París, desde ya, le permite ahora a Agustín ser el puntero del campeonato de la Fórmula Santacruceña. Venía haciendo muy buenas competencias y tener grandes chances. Las tiene de pelear por el campeonato, sin dudas al respecto. Pero, insisto, piloto que tuvo muchísimo de origen en el karting, muchísimo. Ahora en la Fórmula Santacruceña, algo que él lo miraba afuera y que le gustaba. Así que lo escuchamos a Agustín París. Agustín París, ¿cómo andamos? Bien, con mucho calor. No, pero está lindo. Sí, está lindo. Che, ¿te resulta habitual estar acá? Sí, eso de venir casi todos los fines de semana a andar karting y ahora venir con mi viejo, sí. Pero aparte es un lugar donde vos estuviste mucho, donde estuviste en escuela, ayudaste en otras escuelas que no te correspondía, ayudaste también. O sea, como que siempre estuviste muy involucrado con el karting. Sí, la verdad que el karting me gusta mucho. Me enseñó muchísimas cosas y bueno, yo quiero que los nenes también aprendan esas cosas. Bueno, hoy empecé una escuela. Sí, hoy no pude venir, pero bueno, voy a tratar de venir a otras clases. Bueno, bienvenido por eso. Che, Agustín, ¿y ahora cómo te ves en la pista? ¿Era lo que querías? ¿Fuiste a la categoría que querías? Contame. Sí, fui a la categoría que quería. La fórmula era algo que siempre me gustó. Le veía muy buena. Sé que es lo que salta del karting, es casi parecido. Y bueno, me gustó mucho y no me esperaba estar en la fórmula, pero ya cuando me subieron, sí. Bueno, estás puntero del campeonato, además. Sí. O sea, primer año que estás corriendo. Te ayudó en la carrera que ganó tu viejo también, ¿no? Sí, las dos carreras que participó mi hijo me ayudó bastante. Bueno, pero de todas maneras, primer año, liderando el campeonato, no es poca cosa. No, no me lo esperaba, yo tampoco. ¿Para nada? No, ya cuando se iban dando los resultados sí, pero era que todo llegue nomás. Bueno, y ahora, ¿cómo se corren las dos carreras que faltan? Porque en la última te vi como que venías observando a ver qué podía pasar. Y donde tuviste la posibilidad que viste que podías ir más adelante, te fuiste para adelante. ¿Cómo se corren estas dos carreras que faltan? Estas dos carreras por ahora se van a correr a terminar delante de que vendría siendo mi contrincante del campeonato. De Diego. Sí, y tratar de sumar lo mayor posible. Si podemos ganar, vamos a tratar de ganar. Y bueno, a tratar de sumar lo mayor posible. Vos sos un tipo bastante calentito a la hora de correr, ¿no? Que se te salen, te da vuelta el casco enseguida y demás, y sos aguerrido de ir a buscar posiciones y demás. ¿Lo estás pensando vos? ¿Lo estás viendo de otra manera? ¿Te está calmando tu viejo? ¿Cómo viene? Cuando le erré la largada a esta fecha, yo venía muy caliente las primeras 5 vueltas. Y el que me calma es mi viejo. Yo vengo muy loco y me calma él. Y ahí es que venía haciendo todas las macanas vida por haber y por eso no podía remontar. Venía rápido, pero ya cuando mi papá me empezó a calmar, empezaba a bajar cada vez más. Y bueno, mis vueltas eran todas parejas. Sí, eso sí, pero las primeras fueron... Sí, la primera fue todo de calentón. Quería ir más rápido que el auto y bueno,
Después cuando me tranquilicé ya empecé a bajar y más rápido. Bueno, por eso te preguntaba qué es lo que se hace ahora, porque justamente faltando 2 carreras, ya estando adelante en el campeonato, bien lo dijiste, mirar el auto amarillo que esté atrás mío. Yo creo que la calentura fue más por haber quedado último, mirar a la chicana y que estén llevados primero ya alejado del pelotón, ahí fue la calentura. Pero nada, a la mañana cuando veníamos por la San Martín hablamos con mi hijo y dijimos que el objetivo de esta carrera era sumar y terminar adelante en Ñivas, que fue lo que logramos. Y eso te posibilitó estar adelante. Sí, está adelante a 4 puntos nomás. Che, ¿y qué va a seguir haciendo Agustín París? Porque bueno, faltan 2 carreras, termina el primer año en la fórmula. ¿Te ves campeón? Me veo, pero también sé que está muy peleado, porque Ñivas tiene un auto que nunca se le cae. Pero ojalá pase, no quiero decir nada, pero bueno. Si llega, llega, y si no, bueno, yo voy a seguir otro añito más, y si puedo lo buscaré el año que viene. Bien, y supongamos que saliste campeón, seguís igual. Sí, sigo y bueno, si sigue la categoría, seguiré, buscaré mostrar el 1, o bueno, número que sea, y después del año ese iré a buscar otra categoría. ¿Y cuál te gustaría? La FIA 1. ¿Te gusta FIA 1? Sí, me gusta muchísimo. La verdad que va muy al aire y me gusta. Se está haciendo una linda categoría y me gusta cómo van esos autos. Mira vos, y hablas parecido a Gera Castro además, ¿viste? Como para ponerte de acuerdo. No sé cómo va la Gera, pero bueno. Así como vos. Bueno, tenemos algo en común. Bueno, hoy por hoy ese sería el tipo de vencer de esa categoría, ¿o no? Sí, la verdad que Gera tiene un buen auto. Es contundente y él nunca se le cae el auto y siempre anda ahí adelante, así que aparte es rápido y defiende bastante bien. Ah, bien. Che, se va rápido en Fórmula. Sí, de afuera se ve una babosa, pero vos arriba y va muy rápido. ¿Vos cuando venías acá al circuito mirabas la carrera y mirabas la Fórmula? Sí, porque estaba mi tío y bueno, ya siempre me gustó la Fórmula como dije y siempre traté de llegar ahí. ¿Pero te imaginaste que iban rápido como van? Porque de afuera no da esa sensación, a eso me refiero, ¿no? De afuera se ve muy aburrido, pero cuando vos vas arriba vas muy al aire. Che, pero se están dando lindas carreras, esta última carrera fue una muy linda carrera. Sí, estamos dando muy lindo espectáculo, la verdad. La primera fecha que corrí tuve suerte que nos vio mucha gente y eso hicimos buen espectáculo. Pero sí, están saliendo linda carrera y ya en un momento decidí dónde me metí porque están todos en el mismo pelotón. ¿Extrañas el karting? Sí, yo siempre lo extraño, pero bueno, el karting cuando yo quise correr no tuve categoría, tuve 3 años inactivo, o como se diga, y ahora que estoy en la fórmula no me dan ganas de volver y me dan ganas de volver a la vez. Sí, bueno, pero el tema es que 2 cosas se pone áspero, ¿no? Sí, no sé. Económicamente hablo. Sí. Si fuese por nosotros lo haríamos, pero no estamos bien económicamente. Fíjate que para correr en fórmula tuve que hacer tartas y buscar sponsor. Así que nada, ahora queda mi viejo nomás que corra karting y yo en fórmula. Y yo no te compré tarta porque no estaba acá. Vi el aviso, pero no te compré porque no estaba acá. En la próxima sí. Sí, ahora vamos a ver si hacemos para esta fecha igual de nuevo, para llegar un poquito más seguros y no tan justos de plata. ¿Quién hace todo eso, todo ese esfuerzo? Mi mamá la repartimos el domingo y mi mamá ya el sábado al mediodía ya está haciendo toda la masa, todo. O sea, labura un montón, porque una cosa es laburar con los fierros y otra cosa es laburar en la cocina, ¿no? Sí, mientras nosotros estamos en el taller con mi papá, y mi mamá está ahí en la cocina y está ella sola encima, lo hace todo sola, con la compañía de mi hermana y nada, lo hace todo y bueno, nosotros nos encargamos de repartir. Está bien, me parece muy bien, es una manera de repartirse la labor. Bueno, Agustín, punto 1, agradecerte que hayas venido hasta aquí, que hayas aceptado nuestra invitación, felicitarte por cómo va y bueno, que se termine de la mejor manera, como se tenga que terminar. Gracias por invitarme a esta nota. Esperemos que todo se dé, esperemos seguir así, que el auto nunca se caiga y sumar lo mayor posible. Y agradecer a todos los que me apoyan, a mi sponsor, a mis amigos, a mi familia que está siempre presente.
y nada, que todo siga así. Gracias, Agustín. Gracias, Alberto. De esta manera llegamos al final de este A Toda Velocidad, con la premisa que nos habíamos puesto de alguna forma, que era dialogar con pilotos del karting, o que hayan pasado por el karting, o que se hayan iniciado en el karting, y que hoy de una u otra manera estén corriendo en distintas categorías de la pista, tanto hablando de lo local como hablando de lo nacional. Así que de esta manera nos parecía una propuesta diferente para esta A Toda Velocidad de este día. La invitación, bueno, en principio, para que el sábado a la hora 21 vuelva a mirar el programa. Y también la invitación para que la próxima semana, el martes, a las 21:30, nos encontremos por aquí, por la pantalla de Canal 2. Gracias, que tengan buenas noches.